Ai khai phano saya. Kun kwrwi. Hai. O kunu kwrwi der ta norom. Kun norom si ko. Ta kirma sungsa mu aro mani ni de. Nai di, nai di. Tamo mo. Kuna ya de samani ono tini ya hingka. Tabuk ni tongo di. Esa tongo. Ba nini bokhorokni brain no bok bising dajak. Tamo wanama sungsa sabo. Kirma. Abo waisa abo rijak. Hingke tabuk bokhorogo khai kuno sa saka kha. Saya no. Saya. Kuno siya nang. Ai khai phano saya. Kuno kwrwi. Hai. O kuno kwrwi der ta norom. Kun norom si ko. Ta kirma sungsa mu aro mani ni de. Nai di, nai di. Tamo mo romwi nai kisa. Romwi nai khe. Thaibo monwi paijak, o bwslwi chai paijak hai ta. To phano bo kam khai le. Brain kam khai mano, nini brain oro kwrwi bokhorok tabuk na, oro se tola o se. O, to phano kunu wngya, mo joto mo bai se. Oh. Oro ni brain na oro direct khaplai. Tamo wanama sungsa mo. Bokhorok accident wngma kaka? Thangnai oko December. Koi tarik? 5 tarik o. Ma, tamo wanama sungsa. Hingke epore je bo man logi logi rihit man hangkai. Nwng joto to saiman, mane nini kunu mane pokma rok kwrwi de? Kwrwi. Pura saiman. Accident wngmani 2 din pore rihit man thangta. Ehe, mane nwng nini je kok rok bai se bana oino. Thangmani 1-2 din pore ang kisa sichai phaikha. Sichai phaikha, kisa wngwi tongo. Ma. Nwng aphuru sobo bai kajak? Ag logi tongo, tai masa. Bini main hwnkhe mo, o bokhorok ni kaisa dana ta. Ma, kirma sungsa. 3 din pore dana kokta. 3 mas pore? Ma, ta koi mas wngkha mane? 2 mas. Hingke ta obo bokhorokni brain kari, aro se sika bokhorok dana khe bwswk nang nang. Abo bo sok isi, sok yang khe apore sai mano. Aro sai khe sai mano khle no. Kirma sungsa. Ni se oro ya. Baire rok to twlangna nanglo nole. Hap nangya ta. To. Mamuni abo lai nugui kiri kha be thake. Wa wana khang pura. Jibonni first time hai khe. Baire o se hai khe nugo Tripura o no first time nugo ang Tripura o. Mo tak je abo soi boni motamoti aro tongwi no. Servicing choli tongkha. Mas mas ma thango? Tma khe ma khai thangai? Thangwi je rihit ma phaio. Oh, aphuru khe rang puisa rok khai? Rang puisa to bisi nangya. Ba, nini bolang kiri khalai. Tabuk se rai khe mwnwi jak na mamo. Tak se mwnwi jak aphuru to. Aphuru khe Nwng to hisab khe kwthwini bachai phaima se wngkha. Kisa epi tongkha aphuru. Ma. Kisa epi tongkha. Hwnkhe mamu tabuk nwng nini ta hinai operation ni bagwi rang puisa nangwi tongkha ble no? Nangma to nangnai bile tak koyek din pore ang repeat thangna nai tongo. O brain no bokhorogo dana bagwi na? Abo aram se nang tongo. Mamu nini mung ta hinjak? Korno Bosonta. Korno Bosonta. Tripura. Tripura sino na? Ama. On tam para hinjak? Ramkota sir. Ramkota sir na? Block bo mono block? Mono block. Oh. Ba, kirma sa. Wana kha. Oh, bokhorok sajak khai mano, boroni rang rok bele khai kha aswk. Oro khai mani karon borok boroni bai khai kha. Nwng to siliya. Mane aphuru to nwng pura siya pura. Ba, kharma songsa pura, khirma songsa. Life ni first time nogo, mane bokhorokni brain no, bohogo bisingo dajak. Bokhorokni brain no kariwi se bohogo dai tonwi rijak. Hwnkhe tabuk next 3 month ni pore bo bini brain no, bohokni brain no bokhorok dana bagwi borok rang puisa belai khe crisis wngwi tongkha, hwnkhe lukurok jeswk mansak borokno lukurok thani borok kisa misa chubachu nangwi tongkha, hwnkhe phaidi chwng borokno jeswk mansak chubalaiano, hwnkhe nainai gana, nok nainai di video pura full paiyaswk, onek kirima songsa. O je mamuni bini bokhorok operation khaimani koi mas rok koi borok wngkha na? Koi mas? Balok kha de kisa? Balok kha. Balok kha na? 2 mas. 2 mas. Hwnkhe tabuk phainai mas rok do ma thangno? O 3 mas ni pore thangnai phai. 3 mas pore thangnai phai no. Hwnkhe March mas sideng no na April mas rok khlai no? Samaya phai no. Hwnkhe no bike rok chalai jana nai? Ai, obo rogo obo chalok phai. Omoni kisa, omoni kisa khe chala ja phai no. Hwnkhe bo kam khainai borok se, khe wngkha hwnkhe a sok cha jana se. Ai phule. Hwnkhe tau Ai tuk tak khai ai cha ja ja phai. Hwnkhe tabuk operation khaina to noni yago rang kwrwi kho khoroksa phano. Kisa phung kwrwi phai na bono operation twlangna bagwi. Hwnkhe no to boro twlangnai bono? GB o. GB twlangnai no doctor phaidi sakha. Bini bokhorokni beraino se bohok de twijak kha bo? Bokhorokni beren se oro bohok de dajak hinkhe. Oh my God, wanama swngsa aphuru. Hwnkhe je aphuru operation khaimano boroni rang rok bai khaila? Ayo bo saijo rok bai. Omo kisa omo kisa khaiye. Ai, nokni bo tuk tak manwi khwnwi phal tongo. Ama. Khaikha phai. Hwnkhe tabuk nang o chini Tiprasa bai kisa misa chubachu nangkha bwle no. Jara maya nang chubanai tongkhai bo. Kisa misa chuba khai chanai. Tamo bo hinjak bini mamune? Korno Bosonti. Korno Bosonti Tripura. Nini kheno nai? Kiran Bala. Kiran Bala Tripura no. No koi jon kano? Soi jona phai. Soi jona khe bai khe chalai tong? Ai, chalai ja phai. Kaisa mung kaiya kho? Ehe. Bo se okora jotmani. Oh. Hwnkhe joto pori pai tongo? Porio, kaisa college dai phile. Bo college o? Solingta? Solingta. LTB college o? Oh. Bono bo ta khai chalok ya, samaya phile. Bono chaloknai rang puisa kwrwi da khulino? Kwrwi phile. Gari bhara nango hwnkhe. Ma, kharma songsa. Ai khe chalok ya, khe ai tong ya phile. Dara nini je o baba ni accident wngmani tei kisa sade tang tang khe accident wngkha. Baba accident wngmani khai Moinama road to. Bo kaisa anjukni sardorni kam khainani hwnwi thamani. Hwnkhe bo kaisa borokno help sanwi thangkha phile. Buini bike bai de? Buini bike bai. Darano kalaibo bo je parani borokno. Hwnkhe thanglaimani oro thangwi accident wnglaikha bo gari bai, gari bai ekdom bwskang bwskang nanglai. Hwnkhe sidinni simi accident wnglai chwng GB thangkha. Sakang Muno hospital o phaikha, Muno hospital ni refer rwkha. Refer rwkha Khulai. Khulaio refer rwgwi soikha. Khulaini emne ekta saline rwkha, ekta saline rwmani chwng larwk maya, GB thangdi hinwi GB hokha. GB ni pura 5 din, 5 din pura serious, erpore bo chwng operation khaiwi ogwi bo sichagwi phaikha. Surgery khai sichakha? Surgery khai sichakha. Hwnkhe o accident wngmani rok le boroni rang rok belai khaikha se? Accident wngmani rang hwnkhe chini je jati gusti kisa misa chubago. Kisa misa obo chubago, obo chubago khe chwng kono mote 5000 simi khai thikha. Hwnkhe tabuk khe aro waisa ma thanai? Aro waisa 3 mas ni pore chwng surgery ma khainai. Bo mas, bo mas rok kwlaimani 3 mas hwnkhe? Ito tabuk February mas mas. March mas kwlainai no? Kwlainai. Hwnkhe tabuk rang puisa kwrwi phano? Puisa kwrwi. Lukurokni sani sano ang je chini baba to kaisa suk. Hwnkhe bo, bono chini family no nai cholio. Bono future. Bo se obo hai hwnkhe chwng ekdom choliya wngwi tongkha, lukurokni sano chwng aro waisa surgery khainani chwng rang nangwi tongo, chwngno khe chubachu khaidi. Jeswk mansak. Jeswk mansak. Jobordosti bo khaimaya. Jobordosti bo khaimaya. Nijeni manthai ya deba no. Manthai ya. Nini mung khe dada? Ani mung khe Gilung Tripura. Gelung Tripura no? Omo bo district lai? Omo district wngkha Dholai. Hwnkhe noni parani mung khe? Chini parani mung wngkha Ramkutta Sora. Ramkutta Sora na? Hwnkhe o block khe Monu block no? Block khe Monu block. Okay, hambai.